Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifani rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allah ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَيَوْمَ نَحْشُرُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ حَتَّى إِذَا جَاءُوا قَالَ أَكَذَّبْتُمْ بِآيَاتِي وَلَمْ تُحِيطُوا بِهَا عِلْمًا أَمْ مَاذَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ Wadhkur lan nuturna sira menceritakanlah sirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yauma nahsyuru ing dalem dinane gelar atau ngumpulake sapa ingsun. Ingsun Gusti jenenge Muazzim nafsah. Min kulli ummatin saking saben-saben umat. Dari mulai adanya umat sampai dengan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ceritakan faujan ing jamaah, faujan ing gerombolan, ai jamaatan tegese jamaah, ya. Miman kang setengah saking wong, yukadzibu kang gorohake sapa man, gorohake bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun. Mereka itu siapa? Wahum utawi man yukadzibu iku ru'asa raisin, ru'asa bakhilin, bukhala, ya, sa'idin, su'ada, syahidin, syuhada, syahidin syuhada ya, syahid ya, syahid apa syahid ya? Hah? Syahidin ya? Belum kelalan kok. Syahid apa syahid? Syahid ya bener ya? Iya tahu. Syahidin syuhada karimin kuroma jamak taksir ya. Muga sih kita ora termasuk bakhilin, bukhala pelit. Itu sama fuala semua ya. Nangon alfiah sing ngaji alfiah ya kudu wis di luar kepala, wali karimin wa bakhilin fuala. Ya. Alfiah bab jamak taksir, jamak taksir kan 40 betok. Ya. Al-matbu'una kang diikuti kabeh, dinut kabeh. Ya. Jadi umpama ada anak baru ikut ngaji tafsir, ya tepat karena Al-Qur'an itu dikaji dari depan, ya pantas dari sebelah tengah, pantas dari ujung juga pantas. Sampeyan ngaji mulane aneh, ora jeneng aneh ya nanggon pondok KPK iku Al-Ibris kelas 1 malah juz 30 ora hebat. Kelas 1 juz, kelas 2 juz 29. Kelas 3 malah juz 28 kok hebat. Ya, malah sing paling puncak, ya. Sembari mungkin men kon apal sih juz 30 kan juz amma, ya. Nek diarani juz amma mergo ngarepe amma yatasaalun ngono. Ya. Tuh. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disuruh menceritakan di hari nanti golongan-golongan orang-orang yang mendustakan, sebagian tapi memang enggak semuanya sih. Sebagian yang mendustakan ayat-ayat Allah sebenarnya mereka sendiri adalah pemimpin-pemimpinnya, bukan sekedar wong isoran, bukan. Ya. Karena sekali lagi dulu saya ceritakan bahwa sebenarnya yang membuat kaum menjadi tersesat itu ya pemimpinnya sendiri. Ya. Odo-odo gawe berhala kon disembah. Odo-odo berhala itu digawe polahe sapa? Pemimpin-pemimpinnya dhewe. Setelah itu mereka sudah terprovokasi mau menyembah berhala. Setelah itu juga untuk istilah meyakinkan wong-wong ku kudu gelem aweh hasil panen. Intinya apa? Keuntungannya dhewe. Ya. Makanya disebut ru'asahum al-matbu'una, mereka memang orang-orang yang diikuti. Ya.
Fahum mongko utawi kullu ummatin sing mau dikategorikan man yukadzibu sebagian dari orang yang mendustakan ayat-ayat Allah iku yuzauna dikumpulake kabeh. Mereka akan dikumpulkan jadi satu ayyujma'una yuzaun mabni majul biasane sing jenenge tafsiran juga sama. Ya, cuman variasi lafal yang mungkin lebih populer. Yuzaun kita kan nggak begitu populer, Bok. Apa benar atau maca Quran tabarat ora populer blas, Bok. Tapi nek ngerti yujma'un kayaknya apal, Bok. Jamaah yajma'u mabni majhule yujma'. Kan jadinya populer, ya. Jadi tahu maknanya. Terus redaksi teksnya yuraddu apa biraddi? Biraddi. Kalau di syarahnya di sini disebutkan insyaallah yuraddu. Ya apa-apa sih secara makna jadinya kembar lah. Pengertiannya kembar. Nek birad di akhirihim kelawan balekake wong akhire kullu ummah. Artinya orang-orang belakang ila awalihim dikumpulkan bareng dari orang yang paling akhir dibarengkan dengan awalihim ila awalihim maring wong kawitane kullu ummah. Setelah dikumpulkan jadi satu dari yang paling belakang umat Kanjeng Nabi umpamane dikumpulkan jadi satu sampai ke umat Nabi Adam. Setelah itu summa yusaquna, tapi khusus orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah lho nggih. Ini khusus pemimpinnya tok sing lagi diomongke. Setelah itu summa yusaquna nuli digiring, wong wis dikumpulke mesti diarahkan kemana ngono. Jegurke nang neraka, apa digebuki nang malaikat, ya mestine ora kon njaluk bidadari lah logikane wong iki gena-gena mendustakan ayat-ayat Allah, ya. Jadi digiringnya ke tempat yang memang pantas bagi mereka, yaitu neraka lah sing kena. Yang paling jelas di tempat hisab dulu. Tempat apa? Hisab atau tempat pengadilan akhirat. Di sana nanti ditetapkan ya kamu benar mendustakan ayat-ayatku. Oh, kamu cuma ikut-ikut saja kan bisa seperti itu. Oke. Hatta idza ja'u. Ya, yang telat nembel. Pokoknya telat nembel. Nah, bisa aja dadi bakul telat. Kakan nembel, ya. Hatta idza ja'u sehingga tatkalane teka sapa kullu ummatin tekan ngendi makanal hisabi ing tempat landrat tempat perhitungan amal. Qala mongko dawuh sapa Gusti Allah taala lahum maring kullu ummah yang mimman yukadzibu mau. Dawingin akadzabtum bi ayati ana ta ngorohake sira kabeh. Mestine ya sing digoroke wong sing nggawa ayat-ayat iku para nabi ambiyai ing pira-pira nabi ingsun. Ngorohake bi ayati kelawan pira-pira ayat ingsun. Kowe ngorohke nabi-nabiku ya. Nabi-nabiku padha nggawa ayat mbok dianggap bohong atau kalian anggap kalau dia itu mengada-ada. Padahal walam tuhitu lan orang nglimputi sira kabeh. Meliputi itu maksudnya tidak menguasai, sebenarnya mereka tidak tahu, ya. Min jihati takdzibikum saking arai oleh ngorohake sira kabeh biha kelawan ayati ilman ing ilmu. Kalau mendustakan nabi-nabiku ya dengan ayat-ayat yang mereka bawa kamu dustakan ya. Dan padahal kalian itu tidak menguasainya, enggak tahu. Kowe asal ngorohke ora paham, ora ngerti apa sing karepe ayat-ayat ingsun. Ya. Ya mesti jawabannya jane iya. Karena mereka itu khawatir terancam kedudukannya. Apa? Khawatir terancam kedudukannya karena mereka sudah merasa apanya? Nyaman. Sudah dapat keuntungan besar, bisa membohongi kaumnya wis oleh upeti, oleh hasil panen, oleh las macam-macam itu, ya. Oleh macam-macam. Nah, dengan kekhawatiran mereka itu akhirnya mereka istilah membuat berita bohong kepada kaumnya khususnya bahwa ayat-ayat yang dibawa oleh para nabi itu semua bohong. Itu carane. Ya. Tapi kena sing jenenge hak iku nek wong-wonge gampang kelembon. Jadi ya wong-wonge dewek jane.
Wis kaya umpamane iki 5 tahun sekali kan pasti ada pemilihan legislatif atau kepala negara mungkin. Kalau kita yang sudah merasakan bahwa kalau politik sudah menggunakan uang, itu rata-rata orang yang menggunakan uang tadi ketika dia menjabat ingin uangnya kembali lagi. Logikanya kan seperti itu. Mestinya bagi kita orang-orang yang berhak untuk ikut memilih besok, harusnya kalau dikasih uang ya jangan gitu, biar mereka nggak bisa main dengan uang tadi. Akhirnya sing jenenge kepemimpinan iku minggo ngarah ke rata-rata kan sekarang kayak gitu. Nah, nek bisa sampean pamane ana caleg sekang ndi bae. Ceklalen ya. Nyun sewu untuk apa? Ceklalen lah. Nggih pun kita kondur mawon. Wani. Wani mboten. Rawani. Ya, rawani. Dicim kowe dicatet kowe. Ya. Dicatet nang wong iki catet malaikat lah. Catet wong tok be. Tapi kena enak nggih. Wes, amplop isi 400.000 kono blesi A upamane. Aluk dibalik apa disak? Ayo jujur. Kira-kira Luvina tahu oleh sokokan apa ora? Ora ya. Yang sudah pernah mungkin tahu ya. Mana 400.000. Ah, dosa kungkuan itu dosa bedi arane apa? Engkuan. Nah iya kok Masya Allah. Mulane kudu apa? Bener-bener hatine ditata karena yang dipertaruhkan itu kita semua ngono loh. Jadi umpama ada pemilihan kepala daerah ataupun tadi legislatif, kita harus benar-benar cerdas temenan. Nek wis nganggo duit mesti mburine anu rapi kok ora biasane ngono. Mulane bisa ditolak. Nah, ditolak. Bingungnya meneh nek kabeh-kabeh caleg dari semua partai mengasih kita semua. Kira-kira ditolak, napa ditampa mburine? Bok. Zakit ya diterima aja. Ngapain ditolak? Nyari juga sulit. Ini malah diberi. Ya asal sampean gelem ngomong ini untuk apa? Nyogok, mohon maaf. Kembalikan. Tapi kalau sedekah ya ngene, ora kudu nyoblok nek wani ya ora kudu nyoblos sampean, Bok, ngono. Ya pengertiannya dong, ya udah saya bawa pisau ini, jerut ngono bae langsung. Kan duitnya kena. Ya orang ngono lah. Ya intinya harus pinter-pinter lah. Ojo ngasih karena uang terus kita mau mengikuti, ya. Wis. Amma za kuntum. Maknane amma bimakna bal. Bimakna bal. Balik apa? Za kuntum. Maksudnya perkara kang utawi kuntum kang ana sira kabeh. Ya, ini karena ada dua versi bisa kalian maknai dengan amma za langsung jadi siji satu kata, tapi kalau dilihat dari fihi ikut tetap ing dalam amma. Ini komentar lafal dulu biar jelas. Idghamu ma utawi ngidghamake ma al istifhamiyati kang bangsa istifham. Mulane apa? Am diidghamke meng ma. Mulane dadi amma. Cuman ame bermakna bal. Idrob cara wong ngaji nahwune. Balik utawi apa? Iku za perkara ngono bisa. Kuntum kang ana sira kabeh iku tak maluna padha nglakoni sira kabeh. Jadi memang mereka asal-asalan mengatakan ayat yang dibawa para nabi bohong itu asal-asalan, ndak dasar. Mereka ndak punya kemampuan, ilmune orang nyandak juga. Ya. Jadi ndak punya walam tuhitu biha ilman. Ya, dan yang kalian semua lakukan itu memang nggak ada dasar. Mimma saking barang umirtum kang diperintah sira kabeh bihi kelawan ma. Ya. Nyata itu kalau umpama mereka menjawab pun ya, kalau mereka jujur pasti jawaban nggih leres kula pancen mendustakan para nabi dan ayat-ayat yang dibawanya dengan tanpa ada dasar. Memang asal-asalan. Ya. Mulane nek sampean umpamane disalah-salahke nang wong sing nyun sewu kubu sebelah katakanlah, tanyai saja dasar mereka ngomong kayak gitu apa. Kalau perlu membuktikan mereka sebenarnya punya ilmu apa enggak, beri kitab kosongan. Ya, yang kata mereka Sahih Bukhari katakanlah, beri yang kosongan.
Ya. Nyun sewu cobi diwas. Katanya dasarnya harus yang sahih hadisnya. Coba Anda cari yang Anda katakan tadi. Nih di mana halaman berapa coba? Ya. Bisa ketemu dan bisa baca. Ya harus kita lanjutkan lagi orang bisa aduh nyoba tambah bisa juga. Wis kabur bae. Ya repot berarti sampean kudu dikepeki ilmune ngono. Ya. Umpama kejadian seperti itu, maka kalian hadapi dengan cara seperti itu. Tidak usah pakai debat terlalu banyak. Kalau memang sebenarnya mereka nggak bisa, disodori kitab saja sudah kabur kok. Itu banyak buktinya. Ya, orang-orang yang sowan ke Kiai Zuhrul Anam, orang-orang yang sowan kepada Kiai Solihun yang dulu pengajian di sini, itu beliau ceritakan kayak gitu sih. Kesuwen wai Al-Qur'an sing jaman biyen sedurunge apa? Ana harokat, ana iku bis mumet. Siapa bacaan? Nah, jadi apa kembali ke Al-Qur'an. Quran sing asli tanpa bid'ah ya ora mungkin lah. Wong Quran ben iku ora ana harokat, ora ana titik, bahkan renggete be kembar, lebak tak sak sapa sing bisa jajal bedake. Ayo. Nek ora disaki titik jajal. Jajal ngerti bak. Mesti ngomong titike nang ngisor kan ngono, Mbok. Iku apa? Tak. Mergo apa? Titike nang dhuwur loro. Ngomong sak mesti titike nang dhuwur telu. Nek ora ngono jajal. Iki bak tak apa sak? Mesti bingung. Ya. Jadi penting memang. Lan sampean sing kebeksisan dadi ngesuk. Lha sampean kan rencanane mau bali apa nang kene ngasih mati? Ngasih mati ngasih bojo barang nang kene berkeluarga nang kene. Engko nang kene gawe kena susu manuk nang dhuwur. Gawe kena umah-umahan. Ya, nganggo kertas kena di atas. Paling kabur. Ya. Nah iya, mestinya kan enggak, mestinya harus nanti kembali ke rumah untuk menyampaikan apa yang sudah kalian dapatkan di pondok. Mulane ayat piye? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid dini wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahzarun. Jadi seperti itu. Kalian yang berkewajiban untuk nantinya menyampaikan yang kalian dapatkan di sini. Mestine wong arep nggo nyampaike ya kudu bekale ana. Tekan ngomah, lah kowe nang pondok sih bisa apa baik? Madang. Turu. Ngetel. Pemahamane ya Allah Gusti, melasi temen wong tuane. Kaya apa mesti ya Allah kowe wis kepriwe? Entek biaya akeh banget mung bisa ngetel tok. Nang omah sih bisa. Kudu dilatih karo menyadari sampean nang pondok men kono ora eman-eman dibuang tok wektune yakin. Temenan iku mbok eleng-eleng sampean kadar duwe pikiran iki bisa angen-angen ya. Wa waqa'al qawlu 'alaihim bima zalamu fahum la yantiqun. Kalau sudah wa waqa'alan tumiba apa al qaulu pengendikan tegese haqqa tegese nyoto apa al-azabu siksa. Kalau sudah terjadi qaulullah tentang siksa yang akan diturunkan, Gusti Allah kan arep nurunke siksaan juga cukup dengan gun. Mbok dadi. Kalau sudah sampai azab itu nyata betul turun alaihim ing atase kullu ummatin bima zalamu sebab oleh padha zalim sapa kullu ummatin. Maksudnya asyraku ya tegese padha musyrik sapa kullu ummatin. Maksudnya fahum mongko utawi kullu ummatin iku layam tiquna ora bisa ngomong sapa kullu ummatin la hujjata krana hujjah dalil argumen silakan iku mujud lahum kadhe kullu ummatin. Dan umpama azab Allah sudah diturunkan disebabkan kezaliman mereka yaitu kemusyrikan mereka sudah diam, tidak bisa ngapa-ngapa. Terus jelas mereka apa? Tidak punya hujah lagi karena jelas mereka memang berbohong, menganggap nabi yang lombo, menganggap ayat sing digawa nabi yang lombo. Ya. Maka mereka diam, tidak bisa ngomong apa-apa. Ya.
Alam yarau anna ja'alna al-laila liyaskunu fihi wan nahara mubshira inna fi dzalika laayatin liqaumin yu'minun. Alam yarau ana ta ora padha weruh sapa kullu ummatin anna ing sak temene ingsun Gusti Allah malim nafsa iku ja'alna wis dadekake sapa ingsun Gusti Allah maknane khalaqna tegese dadekake sapa ingsun Gusti Allah dadekake al-laila ing bengi Allah sudah menjadikan malam untuk apa lias kunu supaya padha anteng sapa kullu ummah fihi ing dalem lail ka ghairihim kaya liyane ummah rata-rata loh. Di mana-mana kalau malam ya sepi karena memang Allah menjadikan al-lail atau malam untuk kecuali acara haul biasanya kalau ramu ya bengi-bengi sampai jam piro bahkan kadang kiai ini pidato sampean pidato dewek ya lah ya mbok ya mulane takoni wingi isi pengajiane apa mbuh biasanya malah sing dihajat ora ngerti li paling ngerti nek gelem nyetel YouTube oh nang pondok apik wingi ana live ana live gelem tembe ya jebule pedot-pedot sinyalnya ora bagus aduh repot kabeh ya itu seperti itu adakah mereka itu tidak tahu bahwa ingsun Allah maksudnya aku telah menjadikan malam sebagai istilah waktu yang untuk ketenangan ya untuk mereka dan untuk orang lain juga sama tapi nyatanya kena keuntungan ora pikir lah gampangan ya ora diangen-angen juga makanya kadang nek wong sing ora muslim iku nek sing jenenge lembur iku dikejar banget lembur iku apa kerja di malam hari mereka nggak mikir bahwa Allah memberi kenikmatan berupa malam untuk istirahat ngono sampai nek istirahat malam karo istirahat siang enak di malam kok. Nah yang mulai ana sing pinter, ini sudah waktu malam, maka madinan saya harus sudah mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mbok tapi. Lah ya biasanya ada. Ya hidayah. Lah iya, ada itu. Mergo apa? Ciri alasannya apa? Mergo Gusti Allah ndadekake wengi nggo tenang. Bener. Wan nahara lan ing awan. Mubsiran ingkang dadi apa jenenge nggondeleng lah gampangane mubsiran ing wong sing nggondeleng ngono bae artine bimakna yubsaru boleh tegese kelan maknane ditinggalake atau diketokake diperlihatkan apa fihi nahar di siang ini untuk melihat di siang ini untuk melakukan aktivitas itu yubsaru fihi kalau yubsiru kang bisa weruh sapa wong fiing dalam nahar silahkan lah padha wae iki ya bimakna yubsiru tegese kelawan maknane bisa weruh sapa wong fihi dalam nahar liyatasarrafu supaya padha tasarruf sudah bahasa Indonesia tasarruf itu sudah bahasa Indonesia ya tasarruf pamane tuku dodol ya nyewa bayar kredit itu kan siang tasarruf namanya ya sapa kullu ummatin fihi ing dalam nahar inna fi dzalika satamene iku tetep ing dalam mengkono-mengkono ja'alna lail liyaskunu dan seterusnya la ayatin yakti apa pira-pira ayat isime inna diakhirkan mulane ana kata apa jadi adanya malam dijadikan tempat untuk tenang, waktu untuk tenang, siang untuk beraktivitas, gampangane itu adalah tanda-tanda kemampuan atau kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Umpama pun sampeyan ndadekke wektu bengi mirip kaya awan. Contoh dikasih lampu yang terangnya kayak matahari. Coba untuk beraktivitas rasanya tetap beda. Main bengi sampean gawe lampu sing kuatang banget ya. Nek
paling sampean ngerti 100 watt nggih. 100 watt. Sing merkuri iku 100 watt ya. Wis pokoknya sing gede banget lah. Itu kan terus waktunya kayak siang, tapi coba kalian gunakan untuk aktivitas. Pasti beda rasanya. Ya ketika itu benar-benar siang, mesti beda banget. Ya. Itu berarti kekuasaan Allah. Maknane dalalatin tegese pira-pira bukti. Ala qudratihi, mulane la ayat nek wong biyen maknane la ayat nyekti apa pira-pira bukti kekuasaan Gusti Allah ngono maknane. Dalalatin tegese pira-pira bukti ala qudratihi ing atase kekuasaane Gusti Allah taala. Untuk siapa liqaumin kadhe kaum yu'minuna kang padha iman sapa kaum. Ya. Alhamdulillah kita kok dipilih nang Gusti Allah dadi wong sing mukmin. Alhamdulillah. Ya. Mulane nek wong mukmin iku biasanya rapati mementingkan untuk mencari dunia di malam hari. Yang ngono ya cenderung untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ya wong mukmin biasanya ngono. Ya umpama pun ada yang harus contoh pasar pagi. Pasar pagi kan kadang mulai jam 3. Tapi kan dia sebelum jam 3 itu pasti untuk melakukan pendekatan diri kepada Allah, nggo tahajud, ya, nggo wiridan ora katengan sedela, mesti wiridan wong bariku kudu apa? Pasar pagi. Pasar pagi iku regane murah-murah doh karo sing pasar biasa. Pamane kangkung nanggon pasar siang itu harga 11.000, tapi kalau belinya pagi itu paling masih 9.000. Ya. Kaceke lumayan, jadi kena didol maneh ngono. Mergo saiki kangkung lagi larang. Kangkung seiket 11.000. Cara sampean kangkung rega seno tapi sampean ra iso tuku, apa kangkung murah rega 2.000? Kebalik. Nek kangkung rega 11.000 sampean bisa tuku karo kangkung rega 2.000 tapi ra iso tuku, milih ndi? Ayo. Wong milih senajan larang tapi bisa tuku iku ben supayane kita akeh syukure ngono lho. Ora ngeluh bae. Ya Allah kangkung larang temen. Luwih lembut kenapa alhamdulillah senajan kangkung larang aku bisa. Mbok mending ngono. Kenapa kita lebih kadang memilih apa? Larang temen kangkung 11.000 kebangetan wis. Ya. Saiki sing lagi larang iku kangkung, telur, ayam. Ya. Nah ayam mati gratis. Terus apa? Terong 11.000 nang kono nggon nang kene. Sampeyan ora biasa nyambel ya? Aku lha mbiyen seneng nyambel, ya, nyambel. Beli nyambel terong mulane ngantukan. Jan sambel terong iku jare menyebabkan apa? Ngantuki. Nah, sampeyan ngaji tapi konsumsinya apa? Sambel terong ngantukan. Ya. Lan sapondok iku jane konsumsinya kudu sing sehat. 4 sehat, 5 sempurna. Wah. Isuk ngombe susu, lawe dada mentok. Wah. Awan engko es teler terus karo apa kayak sapi, sapi. Apa kayaknya sing terkenal? Wis iku jane. Sore karo apa jenenge? Mixiu ditambah nasi goreng sing campurane urang apa iku. Wah, ya. Iki jelas ora saka ngaji ora mikiri mangan tok akhire. Ya. Kembali lagi khusu dikhususake sapa kaum sing yu'minun. Kok ada kaumin yu'minun barang itu dikhususkan bizikri kelawan disebut alasannya lintifaihim krana bisa ngalap manfaate kaumin yu'minun lintifaihim krana bisa ngalap manfaate kaumin yu'minun biha kelawan ayat fil imani ing dalam iman. Karena yang bisa mengambil manfaat ya orang-orang mukmin. Bi khilafil kafirina kelawan berbedani piro-piro wong kafir. Pastinya orang kafir karena memang nggak bisa mengambil manfaat, maka Allah menyebutkannya khusus liqaumin yu'minuna. Ya, belajar terus yang semangat.
iki medhot ayate nang ndi iki medhot ayate sedawang kok ketabrak ya ketabrak sing puasa iki kan sing puasa akeh mbok nek kono ngerti-ngerti nek Senin mesti puasa kabeh nang kene puasa kabeh mbok iki lagi Ramadan nah iya kakang puasa ada yang puasa Zaki puasa ya nah berarti mau ngene Bu Taifah entek nang kowe ya ketenger mau ora kurauman ya ya seperti itu pokoknya apa belajar dan belajar tugas kita belajar ya kalau ada event-event kayak kemarin ya eling-eling sing lanang informasi ini kurang cepet lah lanang ya coba ikutilah ya mau penyemangat belajar bukan untuk mencari juara tapi untuk penyemangat belajar ya iki medote si telung baris kaduwun ya wayang fakhu fisur wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta